Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára dujja Rohingya bái boin ókkol keén asó? Acá gorí onorá ze ziyót asó, bála asó. Alhamdulillah, onorár dua borkot añí bála así. Toi aijja Rohingya Knowledge Bank channel or torfóttu añí Aktor Hossain onorálla uggwá amazing video loi aigiyí goi, ze video mazé añí aijja Rohingya zubanor ziyán keyboard añí banaiyí, Rohingya Keyboard Plus phone hoiyé de ziyán, zibá añí Play Store mazé tulí. Te ibáre Oppo mobile or mazé, Oppo smartphone or mazé keéngori estemal goríbo, ar ibáre keyboard ibáre estemal goríbolla ze phone no lage, Rohingya phone, ibáre keéngori install goríbo, yián daháiyum aijja. Tóile añárattú ekkán jinis zana foribó de, keén hoilé añárattú ziín Oppo mobile accíl, ziín Android version 5.0 nise, te iínor mazé ekkán system accíl de, keén hoilé setting ot góli óre display mazé zaire phone asé de, phone iántu zaire age añára phone bodoli faittám. Kintu Android version 5.0 or ziín giyé, Marshmallow, Nougat, baade Oreo. Te iínor mazé Oppo ye phone change or option zibá asé, ibáre disable gorí diyé. Tóile endilla mobile ókkolor mazé keéngori óre Rohingya phone install goríbo. Te Rohingya phone install gorí baade Rohingya zubanor Hanifi ibár keyboard loi ere Rohingya phone keéngori lekíbo. Tóile aijjar video mazé yián daháiyum. Toi onorá video aró cúruttu céc foijjonto saiba, skip no gorí ere. Tóile onorá yián zani zaiba de ki keéngori ere Oppo mobile or mazé Rohingya phone lekí fare de yián. Tóile ibá yián cúru gorí. Foila cúrur mazé onoráttu Rohingya keyboard software gán install gorá foribó Play Store góli óre. Play Store góli óre search bar or mazé Rohingya keyboard hoi lekíle aibó, entún onorá download gorí install gorí faribá. Ar zetará naki Play Store ttu góli óre download gorí no zano, ítaralla bóli añára asan gorí di, e video ibár tolottú añí description or mazé link di, e link yián onorá sibi óre yó e software gán download gorí faribá. Te añí software gán already install gorí raikki, tóile install zehón gorí raikki, ibá tóile añí kúli sai ehón software gán. Te añí zehón software gán kúlli, ere tinnán option aiccé. Ek nombor mazé hoódde ki install required font, tuáñr mobile or mazé Rohingya font dahá zai bóle ze font no lage, ibáre install goró. Dui nombor mazé hoódde enable keyboard, Rohingya keyboard ore tuñí enable gorí do. Tin nombor mazé hoódde choose keyboard, tuáñr keyboard ore choose gorí do. Tóile añárar ek nombor option mazé hoiyé de ki, Oppo mobile or mazé lage de Rohingya font no install goríbolla. Tóile añí button ibár mazé sibi mari ore sai. Install font or mazé ehón sibi maijjé añí, ere hodún mobile brand ókkol aiccé. Toi añára Oppo mobile or mazé Rohingya font gán bóle sai dítalla bóli ere Oppo zibá asé, Oppo button ibár mazé sibi maijjum. Toi Oppo button or mazé ehón sibi maijjí, ere niyom dahá diyé keéngori Rohingya font ore tuáñr mobile or mazé install gorá foribó de yián. Tóile añára sai, just click on install font button to install Rohingya font for your Oppo device, and then click on change font button to change your device system font. Ere tuáñra hoódde ki, foila cúrur mazé tuáñr install font button hoódde ibáre sibi mari ore Rohingya font tuñí download goró. Yar baade change font button asé de, button ibáre sibi mari ore tuáñr Rohingya font ore apply gorí do. Tóile añára zeilla zeilla hoiyé eilla gorí. Añí foila cúrur mazé install font button ibár mazé sibi mari ore Rohingya font download gorí. Ok, button ot zehón sibi maijjí añárar Play Store loi aiccé, Play Store mazé añí yar age tulílam de Rohingya Hanifi font Unicode hoódde software ibá añárattú install gorá foribó. Tóile añí install or mazé sibi maijjum. Software gán download ói zagói. Toi software gán already download ói giyói. Toi ibá uggwá just phone or app dítalla bóli ore, dhákot ar honó option nai. Ibár mazé añárattú ar honó kissú gorá no foribó. Tóile añára bos back zaiyum goi. Ok, te añára ki hoilé ek nombor mazé Rohingya font no install gorí fela. Tóile añára yián already gorí felaiyí. Te abar ki hoiyé de, font no install gorí baade añára font no apply gorí fela hoilé, te añára font no apply gorí fela sibi maijjí, tóile ibár mazé change font asé de ibár mazé. Toi change font or mazé zehón sibi maijjí, ere añárattú yar age ekkán jinis kiyal gorá foribó de ki hoilé, añárar ziín Android version 5.0 r age ziín mobile accíl, inor mazé yar mazé ekkán option táke de ki font size or nizottú font style bóli hoiyé ekkán option tákito. Kintu ehón añí video ze mobile or mazé record gorír, ibá óilde Android version 8.1, toi mobile or nam óilde Oppo F1s 64 GB. Ok, toi ibár mazé ehón font style hoódde function ibá nai. Tóile añárattú ki gorá foribó hoilé, oinno honó ufai asé né saibálla bóli añára back di zaiyum. Ok, toi yar mazé añára ufai di raikké kiyán hoilé, if change font not work on your device, try change font two. Zodi tuáñr mobile or mazé zodi change font one button asé de, ibá zodi ham no goré de óile, tóile ere change font two hoi uggwá argwá button asé, ibáre sibi maro. Yar mazé arekká message di raikké de kiyán hoilé, you don't need to click on two if one work for your device. Zodi tuáñr mobile or mazé zodi change font button one ibá sibi mari zodi font apply gorí faro de óile, change font two hoódde ibár mazé tuáñttú sibi mara no foribó, ibáttu, ibálla tuáñttú honó ham gorá no foribó. Te ehón añárattú change font one button ibá ham no goré de tálla bóli ore change font two hoódde button ibáre sibi mari ore saá foribó ham. Tóile añí ibár mazé sibi mari. Change font button to re zehón sibar maze onorare uggwá website loi aiccé, ziba niki uggwá añár website. Te website ibar maze añí tutorial di deki, onora entú saiyóre fori fariba. Tóile añí eçé onorare beggín fori no dahár, kiyólla buli hoilé video beci lamba ói zaibo goi, ítalla buli hoilé. Toi eçé main main ziín hotá asé, inor onorare focus gorí dahár. Eçé añárar ek nombor maze añárattú uggwá bóle theme store laibo, theme store APK. Ziba niki eçé Oppo mobile maze uggwá default diya táke, default diya tákileyó ibar maze font change dinor option nai, ítalla buli hoilé theme store, iba ede theme store, ibare update gora foribo añárattú. Okay? Te iba ede theme store, iba ede ehón theme store, theme store ibare uggwá update gorí diba lagbo, theme store download gorí diba hoiye. Okay? Tóile añára zeilla zeilla hoiye neilla gorí tóile. Okay, tóile download required app from below link. Ziba tuáñra theme store hoile hoó, theme store ibare eçé link añí sairgán di rakí, ze honó hono link or maze sibiyóre download gorí loi fariba. Okay, tai for example añí download link to maze sibi maze. Toi dui nombor link or maze sibi maze endilla interface en aiccé. Toi añára sibi maze no hoó, hoile continue anyway asé diya, e continue anyway añára sibi maze. Okay, te ebela aigiyé goi, añára no preview available for this file, please download to view it. Te añára download button asé de, download button ibare sibi mari de, tuáñr theme store APK o download goriba. Te video lamba no óibolla buli añí already download gori rakí, okay? Tóile añí iba eçé añár download or maze already asé, añí download gori rakí, onora entú download goriba, okay? Tóile añára theme store APK download goitte hoiye, theme store APK download ói giyé goi. Tóile añára back zai goi. Theme store APK ziba asé, iba download goitte hoiye, añí already download gori félaiyi. Okay? Te onora download goijjé de file iba hoçé faiba hoile onora ziba phone memory asé, phone memory maze download folder maze e theme store.apk hoiye diya, e endilla deha zaibo. Onora line eçé screenshot di rakí. Te ebela ki hoiye eçé, ebela hoódde tuáñr setting ot góliyóre theme store ziba asé, original tuáñr mobile or maze theme store, theme store iba zai clear data asé de, e clear data, e iba sibiyóre data zin asé, iba clear gori fela hoiye. Okay? Tóile añára action iyan gori felai. Añára setting ot góliyóre, app management hoódde, app management ot góliyóre software gán tuwa foribo, baade entú data gán clear gora foribo. App management or maze sibi maze, te añárar nam óilde ki theme store, okay? Añí beci lamba no tuwai, er maze ki asé de, sibi maze aijjabo goi. Okay, theme store iba. Te theme store iba mane añára ki hoiye de clear data, data gán de clear goitte hoiye. Okay, tóile añára clear data gán de clear gori felai. Okay, data clear goitte hoiye, clear gori felai. Ebela next ki hoiye? Theme store bare open goitte hoiye. Te open gori fela buli añára ziba download goijji, iba ehón añára install no gori, ítalla buli añára install gori loim ebela iyantu. Okay, theme store iba, ziba añí niki download gori rakí already. Te iba añára install gori fela. Te theme store install ói giyé goi, tóile añára iba ebela open di. Te yar maze añárattú ki, cún Cina leká aiccé, Cina leká maze dan side ot ziyan asé, iyan maze sibi maijjum. Te bade yar maze hokkán permission sar, inore añára allow gori diyum. Ekkán jinis, first time zehón theme store update diyé de kúle, ibar maze ekkán time lage. Ítalla buli re añí video re pause gori abar back aiccum. Te onora yó theme store iba zetukkún foijjonto no kúle, etukkún foijjonto illa gori rakiba, mobile or maze ar hono ham no goriba. Okay? Ekbar theme store kúli zaile bade ham cúru óibo. Te añárar theme store open ói giyé goi, open zehón ói giyé goi, emma hodún leká aiccé, Cina leká. Te añára eçé sibi maijjum hoçé hoile ekbar nise asé diya, eçé nise leká iyan maze sibi maijjum. Te leká maze zehón sibi maijji, theme store ziba asé, theme store iba completely change ói giyé goi. Onora añí yar age dahailam, theme store hondilla accíl iyan. E theme store iba yar age hondilla accíl, ehón hondilla óiye, iyan onora difference dahai. Okay? Te ehón óiye de iba theme store óiye de iba ehón update óiya. Okay? Te ebar añára hoçé sibi maijjum hoile, yar maze uggwá manúcor dilla uggwá icon asé de, icon ibar maze sibi maijjum. Te icon ibar maze sibi maiyóre, yar maze hoiye de uggwá ziba icon asé, ibar maze sibi maijjum. Te ibar maze ehón sibi maijji, ine óiye de tuáñr beggín download goijjé de font ókkol. Zen niki ehón añára Rohingya font asé de ibá install goijjí, bade yar age mobile ibar maze 10G hoi accíl, ine Cina leká asé, ibá óiye de Android or default font. Te ehón añára ziba Rohingya font buli hoiyé de download goijjí, te ibáre añárattú apply gorí diya foribó. Okay? Te ibá óilde apply button. Te form ná apply gorí dibar age añí video re pause gorí kiyólla hoilé, añí zodi video pause no gorí hoilé video zeddúr record goijjí eddúr delete ói zaibo de lagile re. Okay? Te form ná apply gorí re abar back aiccúm. Te onora ente kiyal gorí fariba ehón default asé de color OS, ar ehón goijjum de ki Rohingya font. Te font ná zehón añí apply goijjí, te dekón né, mazé ekkán endilla sinna leká aigiyé goi, mane ehón font ná tuáñr mobile or mazé ehón apply goijjé ói giyé goi, yián hoiyé ekkán sinna uiththé diya. Okay? Tóile añára to font ná, font install goitté hoiyé de, font ná complete ói giyé goi. Te ebbar añára software or mazé abar góli, Rohingya keyboard software or mazé. Añára tinnán option dile, er bútore ki ki de, install required font, enable keyboard, choose keyboard. Install required font hoó de añára successfully gorí félaiyi, zeén niki ehón tuñí deikkó, Rohingya font ore añára Oppo mazé install gorí félaiyi. Tóile ebbar dui nombor ham óilde ki hoilé keyboard tán enable gorí don. Te button, dui nombor button zibá asé, ibáte siba mariyum. Button zehón siba maijjí, eçé aiccé de ín óilde beggín óilde keyboard or list ókkol. Te mobile ibár mazé beci keyboard ókkol install goijjá asé. Er bútore añára tuaiyum de honnán hoilé Rohingya keyboard zibá asé ibáre. Te Rohingya keyboard to de tolot dehá zar Rohingya keyboard. Te Rohingya keyboard ibáre añára enable gorí diyum. Okay, Rohingya keyboard tare enable goijjá ói giyé goi. Tóile añárar tin option ottú ek nombor ói giyé goi, dui nombor ói giyé goi. Tóile ehón añárattú baki asé de ki tin nombor, choose keyboard asé de ibá. Te choose keyboard or mazé siba maijjum. Te choose keyboard or mazé siba mari bade eçé añárattú Rohingya keyboard zibá asé, ibáre select gorí diyum. Ehón gen keyboard asé eçé, zibá Burma keyboard. Ehón añára ki goijjum de, change gorí diyum de ki Rohingya keyboard or mazé. Okay, tóile añí Rohingya keyboard or mazé siba maijjí. Okay, ói no, abar ekká sai. Okay, Rohingya keyboard or mazé thík ói giyé goi. Okay, tóile añárattú Rohingya font ore Oppo mobile or mazé golai ore lekíbolla buli complete setup añárattú ói giyé goi. Tóile añára ehón zedún goijjí ham, iín ki ódode óiye náki no óiye, Rohingya keyboard loi ki añára lekí fari náki no fari. Tóile ekkána check gorí sai. Te check goijjum de, for example, añí er mazé Play Store asé de, Play Store góli ore dahái monore, Play Store or mazé zibá search box asé, search box or mazé lekí fari sai. Te search box or mazé zehón añí click goijjí, keyboard tán kúli aigiyé goi. Te keyboard tán kúli fáñti fáñti ziyán default layout asé, ABCD, yián aigiyé goi. Te añárattú Rohingya leká hoódde hoilé, RG hoiyé de button ibár mazé siba mara foribó, Rohingya font lekíbolla. Tóile ibár mazé siba mari. Te er mazé dahá zar, afor, ifor, ufor, beggín dahá zar, Rohingya font ná, onora er mazé dekór. Tóile añára lekí fari né sai, zeén niki Rohingya hoi lekí de añára añí. For example, añí onora Rohingya hoi lekí dahái, endilla bana Play Store no, onora ze hono social media mazé, ze hono Facebook, Twitter, Yahoo, Nimbus, Instagram, TikTok, ze hono zagar mazé Rohingya keyboard loi Rohingya font lekí fariba. Te aijjar video eddur, acá gorí onora añár video saiyóre Oppo mobile or mazé Rohingya keyboard keéngori install gorí diyan ar Rohingya font ore keéngori apply gorí diyan zani faijjó. Te endilla muntu endilla useful video ókkol Rohingya font or babute ar technical babute video ókkol faibolla buli re Rohingya Knowledge Bank channel asé de ibáre subscribe gorí rakíba ar phone faibolla buli re bell icon asé de ibáre sibi rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.